tsev txawm loj thiab txawm me los tsuas nyob tau xwb ces yeej zoo lawm. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg twg yuav muaj kev kaj siab tas li es ho tsis muaj kev nyuaj siab li. Yus yuav tsum nyob kom ze qhov zoo npaum li ze tau, thiab yus yuav tsum khiav kom deb qhov phem npaum li deb tau. Luag pab yus, luag tsuas pab tau yus ib chim xwb. Tus yuav pab yus mus tag ib sim, nws yuav tsum rov qab yog yus. Lub pob zeb txawm nws yuav hnyav npaum li cas los yog koj tsis muab coj los ev, ces yeej tsis hnyav rau koj lub cev li. Lo lus tsis zoo, yog koj tsis muab khaws coj los xav rau koj lub siab, ces yeej tsis nyuaj rau koj lub siab. Tsis txhob nrhiav tus phooj ywg kom zoo tag txhua yam, vim peb ua tib neeg nyob tsis muaj leej twg yuav zoo tag txhua yam, tsuas yog nrhiav kom tau tus uas zoo rau yus xwb, li ntawd tau lawm. Txhua yam uas yus tseem tsis tau ua thiab tab tom ua ntawd, nws yog lo lus nug. Txhua yam uas yus ua tau cia rau ntawd lawm, nws yog lo lus teb. Tshais ruam tsis yog cia yus sab ko taw tshais xwb, yuav tsum yog yus lub siab tshais. Hauv lub ntiaj teb no, nws muaj peb hnub rau yus xwb. Nag hmo yog hnub uas yus twb tau nyob dhau los lawm. Hnub no yog hnub yus tseem tab tom nyob. Tag kis yog hnub uas yus tsis paub hais tias yus puas tau nyob los tsis tau lawm. Yog li, tshuav yam twg zoo uas koj tsis tau ua, ces kav tsij maj zeeg. Txoj kev kawm twg uas nyuaj rau koj tshaj plaws, yog koj ua dhau lawm, yuav ua rau koj haj yam tshaj lij tuaj. Yog koj tsis tshais koj sab ko taw, koj yuav tsis muaj hneev taw nrog luag tej. Thiab yog koj tsis tshais koj sab ko taw mus tsuj ruam tom ntej, koj yuav tsis paub hais tias ruam tom ntej nws zoo li cas. Tsis txhob rawm mus nyuaj siab txog yam uas tseem los tsis tau txog koj, tab sis koj yuav tsum rau siab rau yam uas koj tseem tab tom ua tam sim no. Txhua leej yeej hnov cov lus uas yus hais mus lawm, tab sis tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws, nws yuav hnov cov lus uas koj tsis tau hais. Lub ntiaj teb no, nws muaj ntau yam tseem ceeb thiab zoo nkauj heev, tab sis yog koj tsis mus nrhiav, ces koj yuav tsis paub thiab yuav tsis pom. Hnub no yog hnub muaj nqis tshaj nag hmo thiab tag kis. Yog koj mus tsis tau txoj kev ncaj, koj yuav tsum hloov mus txoj kev nkhaus. Yog koj mus tsis tau txoj kev nruab deg, koj yuav tsum hloov mus txoj kev nruab nqhuab. Yam uas muaj nqis tshaj plaws yog yam uas qhov muag ntsia tsis pom, tab sis yus lub siab ntsia pom. Yog yus hlub yus txoj sia, yus tsis txhob cia lub sij hawm dhau mus yam tsis muaj nuj nqis, vim qhov ntawd nws yog yus txoj sia. Yog koj xav paub hais tias koj lub neej muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas, ces koj yuav tsum suav yam uas nyiaj kub yuav tsis tau. Lub ntiaj teb no, nws muaj txhua yam txaus nkaus rau sawv daws siv lawm, tab sis nws yuav tsis muaj txaus rau cov neeg vum loj siv. Hauv lub ntiaj teb no, cov neeg tuag tshaib nws tsawg dua cov neeg vam noj. Yog hais tias yus muab ntses rau lawv noj, lawv tsuas tsau ib hnub xwb, tab sis yog yus qhia lawv txhom ntses, lawv yuav tsau mus ib sim. Kev nkees tub nkeeg hnub no yuav ua rau koj nkees nyuaj siab lwm hnub. Kev khiav kom dim teeb meem thiab txhua yam kev nyuaj ntawm yus, zoo yam txoj kev sib xeem uas yus yuav tsis muaj hnub yeej nws li. Yog yus xav tau txoj kev zoo ntawm luag, yus yuav tsum ua yus txoj kev zoo rau luag ua ntej tso.